alam pusi nangli dak nangkahumri nangkok ma. Ahok lo, nanglitum media atum nangkarju. Lasi pini abangke lalo, dak itum Arkoi chiklo pini ingkoi pho arni lo. Lasi alangli Hima Asar ako angthun pen vangbom vangbomsi alangli kelo dinglo. Lasi pini abangke dak athipi abangke nelitum pu Hima Asar pen, nelitum riso atum an pen, laso Hima Asar alangli kethe pini abangke pachini arni lo. Lasi nanghanglo, alanglitum nangchepha ateng pen nelitum vanglo. Lapen dak alangli pini ikhi kerok ran aphan, aphansi anam ani ahirjume alangli hangponlo, dak Hemphu pen danglo, kethe kethe Hemphu Mukrang longri longpar anam pen danglo, alangli ikhi kimi kerok ran aphan su chikhipon chikhengpon. Ani san besa chorap penang. Lapen ako su kachepachini, riso pen chepachini pu alamthe pensi alangli nanghanglo, singtung lang. Oke, pini itum la recho atum abang kedo-an, recho atum aphan itum Hima Asar pen pu itum chepachini, laso angdeng itum pini keklempon amatsi itum Hemphu pen chenglok aliam aro than itum laso cheklempon amatsi itum la-an sose recho pini dak kevangpon lasi la-an sose suri suri ahirjume kepisi pini recho aphanta kardom cheparjirlo. Lasi la-an sose itum pu iphrang ta itum pu chingki chethanponbompo, lasi chingkiponbomji, lasi itum la-an sose. Itum ako dak itum nangli ahin media atum penta laso pachitari aphanta kardom chepilo lapen itum ladak Hema longri along Hima Asar pen keklem kedam atum aphan ta itum ahirjume pen suri suri kardom pajirsi neli lam kangton. চেষ্টা, সিহঁতৰ যিটো মানে পৰিকল্পনা, যিটো কৰিব বিচাৰিছে, মই সদায় আছো। মই এজন হাবিপুৰ অঞ্চল হিচাপে আৰু তেখেতসকলৰ যিটো প্ৰচেষ্টা, সদায় মই ভগৱানৰ ওপৰত প্ৰাৰ্থনা কৰি তেখেতসকলৰ যিটো চিন্তা, তেখেতসকলৰ যিটো জাতিটোৰ প্ৰতি দায়বদ্ধতা বুলি ভাবি পেলাই আগুৱাই যাবলৈ যিটো প্ৰচেষ্টা চলাই আছে, সদায় সফল হওক বুলি মই ভগৱানৰ ওচৰত মই প্ৰাৰ্থনা জনাই মই এই সৰু চুটি বক্তব্য ইয়াতে সামৰণি মাৰিম। আৰু আমাৰ কাৰ্বি ৰজা, অকল কাৰ্বি ৰজা বুলি ক'লেতো মোৰো ভুল হ'ব, কাৰণ আমি আদিম যুগত একেলগে বসবাস কৰি আহিছিল। যিহেতু বৰ্তমান আপোনালোকৰ কাৰ্বি সমাজে তেখেতক এজন ৰজা বুলি আপোনালোকৰ মানি আহিছে বা তেখেতৰ কাৰ্বি ৰজা বুলি ক'লেতো মই অকল অলপ বেলেগ ধৰণৰ বুলি ভাবো, কিন্তু অকল কাৰ্বি বুলি ভাবিলে ভুল হ'ব। তেখেত প্ৰতিটো কাৰ্বি জনগোষ্ঠীৰ তেখেতে ৰজা হিচাপে আমি মানিব লাগিব, আমি স্বীকৃতি দিব লাগিব তেখেতক। গতিকে মই দীঘলীয়া নকৰি মোৰ চুটি বক্তব্য ইয়াতে সামৰণি মাৰিলো। ধন্যবাদ। Neli arjulo alang hisabe kethan lo pusi arjulo. Lasi sok lo neli thu lo. Lasi, laso pini, especially amei, mate, amei song, apavar function, arpu, Hima Asar, laso kote lagi, nangtum a-committee atum isi akhai pen nanglo, sitame dak mic pen nang, sitame kongchun dolo, nangtum mo chethan ponpon nang, nelitum lo ka. Bidi suri abangke, seta pini abangke itum, Karbi Anglong arat mate itum dak, itum itum lang itum, adang an abangke, pini abangke, alang, ilo, itum, Waisong alam lo, alang Hima Asar lo, lasi pini abangke alangli, itum dak Vaipur, along itum nangchohang pen, laso pini ran mai ki, mana komo, dak itum pachini laso amei, ahin ahin pen kerang. Sitame kete kete, kedo-an aphan kangchun neli lelo, alangliphan mani macham nangji. Lasi alangliphan mani macham nangji. Dak mo pen adun laro, Lumjir Umdong asar do, dak Uphong asar do. Alangli hila itum puro achit lo ahem lo. Lasi ma along hila lo. Lasi dak abangke banghini bangthom itum neli alam tali lo. Laso ke Waisong pulote inaugurating. Solam ke itum ke alam tin chini. Athema Recho puta inaugurate lo. Recho ke banghini bangthom lo. Isa khai lo ke. Lasi non alangli Kerang song sitame lo. Alangli nelitum pamata ding lo. Laso angthum karjap ke apot. Lasi pini laso itum Hima asar pen Recho atum pen pu sepo pachini amei alo. Kadokave kongkong arat aphan neli ningkan hini ansose itum rengdong rengni doji, laso ahirjume hangsi neli ilam ke doji pu kardom. Adi oisin pen, chorang adi sada, chorang pen, tu wal pore bang, wal bang. Pen akhar ta namhai chohang sang lo. Amat pu Hombai Bongthom ta angkeng don. Tusar sarante.